السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبك نستعين ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. Zikufotokozedwa kuti munthu wina wa malonda anali ndi mwana wake yemwe ankadandaula tsoka pa moyo wake. Choncho pofuna kuti amphunzitse tanthauzo lenileni la mwayi, anamutumiza kwa munthu wina waluntha kwambiri pa nthawiyo. Atafika uko anapeza chinyumba chachikulu zedi, ndipo atalowa mkatimo anamfunsa munthu walunthayo kuti, kodi ungandiuzeko za chinsinsi cha kukhala wosangalala ndi wamwayi? Nde munthu anayankha kuti, ine ndilibe nthawi yokuphunzitsa zimenezo, koma tuluka uzungulire mbali zonse za nyumbayi ndipo ubwere pakatha maawa awiri. Anatero kuluyu uku akumpasa mnyamatayu supuni mmene munali mafuta ochepa, ndipo anamuwuza kuti ubwere nayo supuni imeneyi pa nthawiyo, koma uonetsetse kuti mafutawa asatayike ngakhale pang'ono. Mnyamata uja anatuluka nazungulira nyumba yonse, ndipo kenako anabwerera kwa mkulu wa luntha uja. Atafika anamfunsa kuti, waona bwanji kukongola munda umene uli pambali pa nyumbayi wodzala ndi maluwa aja? Mnyamata anayankha kuti, ayi, sindinaone. Anamfunsa kuti, nanga library wayiona, komanso mabuku apamwamba omwe ali menemo? Anati, ayi, sindinaonenso. Anapitiriza kumfunsa kuti, nanga mphatso zosiyanasiyana za mtengo wapatali zomwe zazungulira nyumbayi wazionako? Mnyamata anati, ayinso. Choncho anamfunsa kuti, chifukwa chani sunaone kanthu? Mnyamata anayankha kuti, chifukwa chakuti ine sindinachotse maso anga pa supuni iyi ndinanyamula. Ndinatanganika nayo kwambiri kuonetsetsa kuti mafuta asatayike monga munanenera. Mkulu uyu anati, chabwino, nyamukanso ndipo uzungulire kena uone zonse zimene ndakufunsazi. Anazungulira mnyamata uja naona zambiri, kenako anabwerera mnyumbamo. Atamfunsa waona chiyani, anayamba kulakatula zonse zopatsa kaso ndi zochititsa chidwi zomwe waziona pozungulira nyumbayi. Ndipo munthuyu ataona spuni ija anapeza kuti mafuta aja atayikamo. Ndipo apa analankhula kuti, ona mwana wanga, ichi ndicho chinsinsi cha kukhala wamwayi ndi wosangalala pa moyo wako. Anthu ife tikukhala moyo uno titazungulidwa ndi mitendere ya Allah ya mbirimbiri, koma kuti ife timanyalayanza ndipo sitilabadira kamba kotanganika ndi khawa, komanso timavuto tina tomwe tatikhuza pa moyo wathu. Kukhala wokondwa mwana ndikuona kukula kwa tendere momwe uli nawo, ndikuyiwala mavuto ena omwe akukhuza. Ngati mmene wayiwala spuni ya mafuta m'manja mwako paka kutayika mafutawo. Phunziro ndi chani apa? Kuti dziwa kukula kwa tendere wa Allah pa iwe, ndipo mthokoze iye pa tendere wake wochuluka wo wakupatsa. Uli ndi mwayi wokhala kamodzi koka pa dziko lino. Choncho ukalakwitsa pepetsa, ukakondwa fotokoza, ukakonda teteza ndi kusunga chikondi chako, ndipo ukayesedwa pilira, ndipo udziwe kuti uli ndi mbuye wako wodziwa zonse.
gwirisa ntchito chimwemwe chako kusintha moyo wako, koma usalole moyo wako kuti usinthe chimwemwe chako. Wahadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.